Siyavusela babukeli sikiyo i-podcast Swatini Arts Voices. Njengoba nati-ke ukuthi kuleli viki leli kutabe kuvula iphalamende as your host Mxolisi Dlamini, nginiphathele yena MP wethu MP Sifiso Shabalala lophindze abe portfolio committee yayo i-ministry. Siyathemba-ke babukeli ukuthi kuleli sitakuhlaphuna lana nemhlonishwa nanendawo akheka nifundziseke futhi nisabukela nisahleli nathi kulena podcast. Ngiyawucela umshengo avusele. Azazivusele kubo babukeli, sivusele nakuwe Nkosi. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi lo msebenzi lenwenda kulona kodwa usita eMaswati ikakhulu kungumlandvo lokho ukuthi sesingakhathi inhlelo leti njengaleti. Le podcast lena nje itawuhamba umhlaba wonke. Bantu bati ukuthi live libhekephi, sibaka arts and culture sibhekephi. So kungaba ngiloko nje nami ngiyajabula lokho ukuthi namhla ningicele sesike sitawubuka ukuthi lokho kulungiselelwa kuvulwa kwephalamende kugadzekeni. Yes, siyabonga mhlonishwa, siya-receive nalama blessings Nkosi yami ukuthi sesiyawuvela mhlaba wonke. Kufika kwakho lana kude siyathemba kutasivulele iminyango leminengi, sitawufika futhi live lethu litawufika ebantwini labanengi. Singabhudisi nje mhlonishwa, bengifise nje kuva ukuthi njengoba sivula ngaleSihlanu iphalamende, angabe yini ema-debates lenifise nini ukuthi already ndawacala nakuvulwa iphalamende lapho khona lathinta khona naye art sector yethu phela ukuze bantu bethu lebakhona la art sector basi-access ama-opportunities. Mhlambe Nkosi umuntu langakuveta singakanzi nje kakhulu ngoba kuvulwa kwephalamende kusuke kutawukhanya nelanga. Kungaba nje kukhuthala bayethe ngoba lamalanga lawa abekwa ngiyo ingwenyama ukuthi lelanga leli ngila kuyavulwa khona iphalamende. Bese-ke nemuntu ukubonga-ke sibe sonke sasedokotweni phela ngeke sengiyashiya lebo ngisona sangibona ukuthi angihambe ngiyawusisebentela ephalamende, ngisebentele nelive, ngisebentele ingwenyama kanye nendlovukazi. Mhlawumbe sengibuya-ke Nkosi umbuto wakho, vele sengilo lilanga lekuvulwa kwephalamende ngaleSihlanu kutawuphuma lilanga nje vele sigatsile-ke akusiko kwekucala-ke sesicishe sesiyati-ke lokho ukuthi nakungileli langa leli kugadzekene. Ikakhulu siye sigadzeke ukuthi umholi welive asicondzise ngokuthi cha kulo mnyaka lona ngigadzeke ukuthi sibhekelena sende lokhu sikhulume ngalokhu kunengana lala sisita kuko kule nkulumo yakhe. Bese-ke thina-ke sesiyacaphuna-ke kulokhu sesikhona kwenda kube aligned naletinto lesithunywe ukuthi sitende even kulama portfolio ikakhulu nje lelo ibutako lethinta leyaka art and culture. Njalo kwati-ke ukuthi lelive lisime khona etintweni taka culture. Akakushiyi lo mutse welive nakakhuluma ukuthi emasiko amgcoka even. Akuyevakala mhlonishwa, siyabonga. Siyeva phela vele ilanga ntabe liphumile isotha. Kuleli langa leli kuvamile ukuthi kube nema-artist ethu mhlonishwa lananzisako nje ngaleli langa leli lekuvula kwephalamende. Mhlawumbe nje angadi ukuthi ungasithi fahla yini ngentindzaba nje dawo phela ema-artist ukuthi ema-opportunities lanjena lokuthi bavele lesikhathi kuvula iphalamende noma ngabe awusaphefoma lokuthi uvele ube khona uyaye kubasitephi bona. Uyati Nkosi kude into lemnanzi njengokuthi uyophefoma phambi kwamakhosi. Kuyinto lenhle kakhulu lokho. Lengikufundzile ngebuholi belive ngokuthi uyafuna kubona labantu abakhe bahlabela bathuthuka baye emaveni. Lokho kusifakazelo sokuthi uma sekuvulwa lephalamende labahlabeleli labakhona lapha kuba ngulamaswati. Phindze futhi kwente wona lamasiko uye kugidwe sibhaca lapha, kube nendlamu, kube neluthango, vele kuba ubone nje ukuthi hayi lana-ke sesibambile itakithi kakhulu. Kuyawasita-ke nalama-artist kakhulu ngoba ngulapho khona uyati nawe uphefoma phambi kwamakhosi kuze uthi lungiselela kwani
Utilungiselela lokokuthi ungalihlazi ilive, mm, ungawahlazi nalamakhosi. yeah, So, kumenta labahlabeleli lokokuthi batilungiselele kahle, baticeceshe kahle, ngoba lo mswenti lona usuke ubukwa namhlaba wonke, ngoba njengalokwazi phela kokuthi uba semhlabeni wonke nganathi tekuchumana. So-ke nabo-ke babakhona vele ever since nje solo ngingenile ephalamende ngiyawubona eMaswati, new artist nawo konke khona nje naba bangalana nabo-ke batihlabelela ama-Soul Brothers, bangazi bama-Soul Brothers, hhayi cha, uye ubone-ke vele ukuthi hhayi bayatilungiselela. So kuyingxenye yokuphromotha labahlabeleli bethu kokuthi batikhanze nabo ukuthi simcoka ngoba kude lokwendlula lokho. Sikhuluma nje ngekuhlabela Mhlonishwa, ngike ngakubona mani esikhathini ngathi likhona leli thalenta lokuhlabahlabela Mhlonishwa, angabe bongasisi ifahlafahla yini ngingakachubeki yini imibuto leminengi Nkosi? Kuhlupha lokokuthi phela Mxolisi, Nkosi, uma ungumhlabeleli ngelisonto nje khona lapha esikhathi esikhona khona siyawusebenta umsebenzi waNkulunkulu. Manje ukanzo sinalamavi asengabuyi nakahle, asengabuyi nakahle. Le ngicabanga lokuthi hawu cha, nase sesibuya ekuvulweni kwephalamende. Hhayi, ngawubuya sesitawubuka lokokuthi iphalamende ivulwe kwahamba kanjani, ngoba kufuna sibuye sitowatshela eMaswati, siwutshele nemhlaba wonke ukuthi lapho ngiyakuhlabelela uyawumangala, uyawufisa ukuthi ungazi ukuthi ngabe sewungifaka ngale studio. Kepha-ke Mhlonishwa, manje nje sengiluzile Nkosi yami, nebabukeli sebaluzile, kepha nje nakabuye ephalamende Mhlonishwa, ngingamela emnyango ngimlanze ngibuye naye la studio, atosithi nje fahla asihlabelele. Kunjalo, kunjalo. Yes, lenye indzaba lenkulu lemcoka ngathi Mhlonishwa ukuthi angabe ungasithini ngayo indzaba ye-copyright Mhlonishwa, regulatory oversight. Angabe nje bongangichazela Mhlonishwa ukuthi njengelikomidi leni, i-portfolio committee, isesekhona yini ku-agenda yenu le ndzaba lena, ngoba phela ngikhumbula ukuthi bebasithembisile ukuthi maybe by April nje tindzaba letinjalo ikakhulu leta copyright tabe setenteka eSwatini, tabe setisetshendiwe. Ikhona Nkosi, ikhona Nkosi, ene asikayithatheli phasi ngoba ngulapho khona ama-artist ethu afa khona. Loko ukuthi ukhanze ukuthi nabani, but-ke le tekuchumana setaphinze takhala enye indlela. Awusakhoni le ngoma nakuyithola, uyithole nje mahhala, sekufuna ngathi ngabe uyabhadala noma uyithola ku-social media. Laba-ke lebe bakade ukhanze kokuthi yona Nkosi sebathatha ba-photocopy lamanye ama-CD nako konke, umthetho vele umthetho vele wakucinisa lokho, noko-ke kusesekhonyana kodwa nakusafani. So singemalungu ephalamende, le mithetho leyo vele sifuna ishicilelwe ngoba nawukhumbula kahle kulo mnyaka lo ophelile sibe nayo le workshop lapha eVokteam eNangizaneni, kuphi khonapha eceleni kwase-Nyuvesi, I-IDM. Abitonke lama-artist kwaba ne-workshop afundziseka. So kunengi lokukhona leti mali letakhishwa ukuthi sithole nalaba labasuka e-South Africa, labanye batinikela kutofundisa, betofundiseka kona lokho ukuthi le industry yethu yaka-music imcoka kangakanani, singakuvikela kanjani nalama-copyright. So loko yinto lekhona vele, nathi-ke singamalunga si-against loko vele. Le mithetho itayo kuyayicina kakhulu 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 uvikela abahlabeleli bethu baseSwatini. Ngicabanga ukuthi Mngeta nje lokho Mhlonishwa, maybe ongasitshela ukuthi angabe kukhona yini vele ikhomithi lokunye lebeyifisile lokuyipholisi lefise ukuthi nikushukumise ephalamende besides le copyright. Kunenge ngoba indzaba ema-policies uye ukhanze ukuthi letinye izinto sitibona sesisebenza ukuthi cha la bekufuna sisilungise lana bekufana sisende kanjani. Kunema-bills la khona ngoba uma ubukako lama-policies nalama-bills kuhamba kanye kanye. Konke lokho kusekela ukuthi le industry ibe equality, phinze lona lo wena lutho oluthile lona Nkosi aphinze naye abhenefithe. So-ke letinto leto-ke ngicabanga ukuthi litiko lethu likubukile
yilo leli bese lisichamukelwa ukuthi okay, lokhu asesikubambeni kanjena. Bese siyakubuka-ke thina njenge-portfolio lokuthi lokhu naloku lo nyaka nje njengalokhu sikhuluma tikhona tintfo letikhona njengalokhu singaveta nakucala kuwona leli podcast le kokuthi kunanayindzaba yokuthi nangabe phela sowuhlabele kunetimali takho lokufuna ukuthi utitfole, ngabe sowuthengisile kunetimali takho lofuna utitfole. Lamatiko lamabili, itiko laka-Commerce nelitiko laka-Sports and Arts and Culture, kubanjiswene kutama ukuthi kulungiswe lokho kakhulu. So ngito letintfo lesikhuluma ngato lokuthi tsine ngalana njenge-portfolio siyakuthakasela lokho. So kunenge lokutase kuyangena-ke lapha nalapha sibuke lokuthi lokhu nalokhu. Bese kuthi-ke lolokunye nangabe sakha lama-policies vele kuyasisita lokho ukuthi labahlabeleli noma whosoever lowenda anything, ngabe mhlawumbe tinto taka-music, ngabe tinto taka-culture, kugidza nakho konke, bese basilethela kokuthi thina sicabanga ukuthi lokwethu kungaba into le kanjena. Sesiyakhona-ke thina ukuthi sikufake-ke ePhalamende-ke sikukhulumise ngoba kunenge ngeke vele sitendele thina ngayo bese sibashiya ngemuva bona. So ama-inputs abo amqoka kakhulu. Ngakho nje ngithi lesakwenda le-I_D_M kwasivula ingcondo lokuthi cha, yile kufanele ukuthi siyente thina njengamalungu ePhalamende. Akevakala Mhlonishwa. Ngiyathemba ukuthi ikhanseli laphinde silethele lokho lo nyaka Mhlonishwa. Mhlambe nje bokukhona longakusho uku-encourage wona ama-artists ethu laluza phela last year masenda lento ye-I_D_M ukuthi lo nyaka abe khona akujoyinele, and usho nalokuthi ukuthi mawubuka kuthi abasita kanjani Mhlonishwa lokuthi bangakuluzi into lenjengale workshop leba lapha e-I_D_M. Nkosi, uyabona lokho ukuthi into lena isaqala labanye bayibukela khashana kanti ilusito. Hulumende weNgwenyama uzama ngato tonke tindlela lokuthi lonke eliswati kuleli kwendako livikeleke liphindze li-benefit. So kungaba kucela nje kuwo emaswati ukuthi lo mhlangano lomkhulu lo waba yi-workshop weta tindimbane tibahlabeleli nabo qhuzu labakhulu labachamuka ngale e-Furnace KwaHlande batofundzisa emaswati. Phindze futhi-ke umuntu mhlawumbe angaba kundlusa kubona une-Big Fish phela ngoba wadlala iqhaza lelikhulu kakhulu kusibambisa. Big Fish Mhlande enkulu yadlala iqhaza lelikhulu ngoba asitakala lamaswati kakhulu. So kungaba nje kuthembisa ngoba ngiyalati leli tiko leli ukuthi lelikwendile eminyaka lophelile nakulona litawudama kwenda bese likwenda ngcono. Ngaba kucela nje kuwo emaswati lokuthi nase sikumemetela phela ukuthi bahlabeleli bonke abaphelele endzaweni lethithi siyokhulumisa tona indzaba tabo, abaphelele ngetinkani nako konke bavele batokwatiwa. Nokuthi-ke phela ababe bantu labati ukuthi nabo bayabhalisa phela sibati, kungabi nje kokuthi bahlabeleli omnyasimati nako konke, ababe khona kulolu hla lwebahlabeleli belive. Sendele kona lokho ukuthi basitakale. Kuyasita-ke lokho ngoba njengalokhu sikhuluma nje kunabahlabeleli bebahambile, boSiphiwe Ndonje bebangekho kulamavikana yabasendiya. Uyakubona, uyayibona lento ukuthi inemandla bonke bobethi masilela nabo bake bahamba, nabo Nothando Dlamini bake bahamba. So uyabona lokuthi inemandla lento kokuthi bese siyakhona nokunethiwekha. So nje kungaba kubonga nje kakhulu etikweni nakuye CEO for the support lesiyibonako kakhulu kuma-artist ethu elive. Hayi, liyangijabulisa Mhlonishwa leli kucindzetela ukuthi ababuye phela babhalise batoba seluhleli lema-artist elive. Iminyango yethu ka-Arts and Culture ivulekile kwalowo ma-artist lafisile ukuthi abhalise abe yingxenye yekhanseli kuze phela nabo bakhone uku-accessa these opportunities njengoba bekiwe Mhlonishwa. Mhlambe nje Mhlonishwa lenye indzaba lesifise kuyiva ebangiphathise yona kunayindzaba yokuthi what partnerships vele are being forged between parliament, government and industry players ukuthi into le sector yethu phela ukuthi ibe vibrant, ibe nemdlandla. Okay, now ukhuluma nge-partnership, let me say iPhalamende nahulumende into yinye. Yes. So lokwendiwa iPhalamende
nahulumende ufuna lokuthi sibambisane sikwende. mm, Besicabanga-ke lokho ukuthi uma sithi akusebenza ngoba thina sisebenza into ephalamende bese leto tinto leto setiyahamba nekhabhinethi nayo tibuke. Ikhabhinethi nayo iyingxenye yephalamende. mm, Bese kuba-ke ne-judiciary le yes, kuyona Mhlonishwa. lesibukelako-ke lokho ukuthi uma sikhuluma ngale ndzaba ukuthi sesenda lama-policies yini lama-bills nako konke kubhaleke kahle yini, kuyiko Yeah. yini. So kuye kube ngileti into ethi kanjalo. But-ke lesingakusho-ke ukuthi kuze kuthi le industry le ikhone lokuthi indlondlobale kakhulu, iphalamende ibambisene nahulumende vele njalo kubona nje ukuthi sesinetindlu letingumlando. Lokhu nje nyalo sibuyela ephalamende kunetinto besiticelile leti takwenta le industry lena kokuthi igcame ngalenye indlela. Vele lokusisitako-ke ngiloko ukuthi nawubukako nyalo nje asengibekise sikhuluma ngeNgwenyama Yes. Cup. Mm. iNgwenyama Cup ine-culture Yes. isukelene nyalo. Isukelene. Ngulapho-ke lapho khona la ubona khona ukuthi uhulumende sesiyaqala sesiyakutfola khona labashaya bomakoyana, khona labentani. Kukhona labanema-skills even yokushada igubhu, i-skill leso, Yes. uyakubona. So-ke sicabanga ukuthi le industry le itasisebentela kakhulu. La ka-music-ke vele kawakhulumi, lama-awards afika ashaya enhloko. Wawubona lapha uhulumende bekakhona, prime minister bekakhona, nalomelela iNgwenyama, iNgwenyama iba khona. So uyakubona lokho ukuthi vele they are supporting le industry lena. So we are hoping ukuthi nakulo mnyaka lona itawuthatha another level and we are going to support it. Sekungaba nje sekutheni into lesishayako ngikulo leli tiko indzaba yaleti mali. Yes. Ya indzaba yaleti mali, timali tetfu kuleli tiko akusito leti ngathi mhlawumbe towards leli sikucabanga ukuthi sifuna kwenda vice versa ibudget yethu, but siyamethemba uhulumende. The more sikwenda akubona is the more nasicela ukukhuliswa le budget. Yes. But asikhulisela bese siyayiphasisa-ke thina singamalungu ephalamende. Mhlambe kuloku nje le nikhonile kukwenda kwale budget le nayo Mhlonishwa, makungathiwa bayaninyusela baningetela le mali, yini letinye izinto lenifise kudingeka ukuthi tichubeke tisebenteke within le budget le banganinika yona? Enkosi, uma ubuka kulo mnyaka lophelile senda ema-national okay siyawenda lama-region but ukhanze kokuthi asiwendi kahle. Yes. Bese sifocusa maybe ku-national. National. Yes, kakhulu. Kanti imbambambamba nyalo uma singakhona lokho ukuthi sikwendele kuma-region. Yes. Uyakubona mos lokho. Sikwendele kuma-region. It's a lot. Sekuthi ukhanze ukuthi nasikwenda we have been limited by the budget. Ukuthi imali tethu asito kahle. But nangabe leti mali tingaba khona onke lama-region ungayibona into lesingabuya nayo. Sithi siya le ku-national ukhanze kokuthi vele sesidlana lesinye sibabone. Because le talent identification imcoka. Ngako minister nje na ungathi uyalandzelela ukuthi sidama lokwakha lama-programs. Minister wakha netiko bakha lama-programs ukuthi ku-identify le talent. Ngabe kusebholeni, ngabe kusegitseni, music. We are trying to identify the talent. Then ingatholakala leyo talent ukhanze ukuthi bese asisakhoni lokuthi siyiphushe in a way lo muntu athi vele lokho ukuthi I'm getting the backup. So if you get that money ikhule le budget ema-events ethu no angaba ngilahlukile. 2 lesikutfolako on the ground nako sesingabe sesiyakuthatha eJoJo nje baningi kakhulu. Baningi kakhulu lapho kumatima kakhulu kunebantu labasha kakhulu ngoba abantu labasha ngibona laba unemployed. Nangabe-ke sesiniketiwe leyo mali ikhula le budget kutaba nale ndlela ukuthi bathi khanze ukuthi uyathi I can do this ngelikhono lami. Sengilapho kuyakhona ukuthola imisebenzi kanti inyalo nani kude. Lokhu kuphatha ofinanzana kunciphisa mathuba ukuthi bebe imisebenzi ngoba kungumsebenzi lo. Sonke ngeke siye siyocashwa Nkosi, uyakwati lokho. But nangathiwa-ke sonke ngilowenda lo ikhono lakhe lamnikeza lona uNkulunkulu. Usiyathi khanze abantu babuya bondiya.
Ngijabula Mhlonishwa ukuthi uthinzana indzaba yokuthi ufuna ema-artist kuwabona nakusasa akhona ukuthi abhadaleke ngethalenta lawo. Kunana i-call lekhona nje legijimako, I think na-Minister Sapana uke wayithinta, Minister of I_C_T, lapho khona asho athi ufuna ukuthi lama-content creators nalama-artists ethu akhone ukubhadaleka ngaleli khono lakho. Ngicela uphinde usichazele lapho Mhlonishwa ukuthi-ke kuna i-artist nje lesekhaya, lokhu nizama le industry kuyi-professionalize-a, yini le ningabakhuthaza kiyo ukuthi bakusukumele kusesenyalo ukuze bakhone phela ukuthola le support lebayidingayo? Uma ungalanza Nkosi, akwendeki ukuthi Big Fish angazitsheli umlando wakhe ukuthi ucalephi, kwentekani, sonke siyamazi. Nempilo yakhe uyasitshela ukuthi cha ngicale la nako konke. Wakusebenzisa lo. Ngiko phela le besilanze laba bosongqongqoshe eSouth Africa kulo mnyaka ophelile nase-I_D_M ukuthi batokhona lokho ukuthi lokhu lonako uye bese ukuhambisa kanjani kube professionalize. Ngoba lana nje thina siyiphalamende siyakugcizelela vele lokho ukuthi lokusita uphasisa leti mali kuphunywe kuyele kuma-region khona ukuthi awufike kuthole umuntu longadi nokuthi ufuna aphume abheke kubo. Likhona-ke leli tikwa khona nemahhovisi aka-Arts and Culture. Kungaba kucela kulamaswati lokuthi once wathi khanza ukuthi unelikhono lelithile, vela phela batase bakulayela ukuthi wo sicala lana nyalo uyabhalisa watiwe kwebe kanjani na yonke lento le kanjani. Nangabe mhlawumbe awukhona ukuya e-studio, sikhona studio nyalo sesinaso. Buya e-studio bakufake khona ucale kwenteke. Kukhona la bantu akusita ngisho even bo-voice training kuningi lokukhohlwa. Bese uma-ke sowuqhubeka wena Nkosi, asesithi-ke sowuvele sowubhalisile wente konke, sowuyahlabela but awusakhona ukubhadalwa. Nayo le nkinga lenkulu ukwenza ukuthi hawu nakufika umuntu wase-South Africa bambhadala 50,000, wena bathatha sidakunika imali yokugibela yebhasi. Uyakubona, yiko-ke lethine-ke simalunga ephalamende lesithi-ke cha, emaswati akithi nawo phela akatame lokokuthi abhadaleke ngendlela yakhona ngoba barendarisha the same music nako konke. But uyokhanza ukuthi-ke lo munye sebafuna-ke kumbhadala-ke akana-akhawunti akanani. Ama-artist akakulungiselele lokuthi ayendi ibe professional. Yes, athi uthi unaye imanager, nangabe mhlawumbe manager lomtholile utakudulela buya ka-Arts and Culture. Uyabona, uthathi nakuvele ama-event lathile bathi sinananke ama-artist nawo lo msebenzi lesiyakuwo udzinga uhlobo olunje. Sebakubona-ke nawo cha ukhona kulana kuleli list sebakushayela, awu cha awutilungiselele uhambe uyoperform. Emva kwalokho-ke batakusita nokuthi noma bekufuna bakubhalela incwadi lesho ukuthi hamba uvula i-account utakwendeka lokho. So abatilungiselele ama-artist kakhulu, more especially kule paperwork. Ngibonile nje nini siniketela amanye ama-awards la. Sekulukhuni. Kulukhuni. Hulumende soyikhiphile imali, ibhalwe ngegama lakho, but awuna-account. So ngilawubona khona ukuthi kusathi ngavele sibaphushe nje kakhulu. But-ke baze babhadalwa yini lento abavimba bangavula ama-account. Babhadalwa batawuvula. Yalo inkinga yakhona ngiloko ukuthi most of lo music wawo ukhanza ukuthi baya-sacrifice. Yes. Kanti ngale phela ukanetidzingo lo muntu unebantfana nako konke. So but nje simalunga ephalamende we are working on that ukuthi sibone lokuthi the professionalism ema-artist ethu ayibe khona. Yes. Awu siyabonga Mhlonishwa, waze wayichaza kahle. Ngiyathemba ukuthi bavukela imigodlagodla wena uyangekugcwala phela ngoma fahladile lokuningi nemhlonishwa sothululile Nkosi yami lana sajake kuyovula iphalamende. Kepha nje siyabonga kuba naye namhla ku-podcast yethu Eswatini Arts Voices. Cha siyabonga Nkosi, kungaba nje kubonga kubo babukeli bayo le podcast. Sithemba lokho ukuthi uNkulunkulu utasigcina singemaswati tifiso tethu nakokuthi leli tiko leli sesathi awuchubeka sifuna kuhamba umhlaba wonke Nkosi. Sibatshela lokho ukuthi siphethene eSwatini. Siyethemba ukuthi nami ngisabuyela engase esivene eJokotweni. Sitawubuya singacitha kuvula iphalamende. Sale sitawubuka lokho ukuthi
usinika umgogodla lothini lo Mabanza ngoba loko ngikho kusho ukuthi sihamba ngendlela kokuthi lilanga litawufike lisikhanyele lithini. Sesiyahamba-ke ngawo-ke lowo mgogodla ukuthi ka-youth kwentekeni, kabani bani kwentekeni, ka-education. So ngilapho-ke sesitawukha khona ukuthi bese hawu sesiyadicatulula-ke ukuthi lana nawubukako nabe ilanga lithile Nkosi, sithini thina singile phalamende. So kungaba kubonga nje kakhulu, sichubeke silisapothe leli page lethu, silisapothe kakhulu. Linemandla kakhulu. Siyabonga Nkosi, siyabonga babukeli. Awake ngephansi edokodweni. Enkosi inibusise. Hawu, amen Mhlonishwa. Awu, njengoba savalelisile Mhlonishwa, sekude lokunganani engingakhuluma. Nami nje kutawugijima amagama akhe ilanga lonke namhla ekuvalelisa. Kude lokunganani. I am your host, Mxolisi Dlamini, and this is Eswatini as Voices. Stay tuned because imsakalethu njena sithi kuningi lesakhulumisa mbukeli. Nawe utawusitakala noma ngabe uyi-artist noma uyi-poet noma wenda ini la as industry naka-culture. Sonzela lana sitofundisana ngento lekuningi esichazelani. Sithemba thina ucukani imilandzelo page lethu, siyabonga kakhulu. Bye bye.